situasi di gunung yang penuh misteri, Gunung Linggo, yang longsor sore kemarin jam 5. Ini sangat, sangat curam. Ini kita pergi ke lokasi. Ini di areal persawahan habis kena lumpur. Itulah nagari kito, sanak-sanak, terjadi longsor di gunung yang penuh misteri, Gunung Linggo. Ini sawah yang hampir panen habis kena lumpur dan bebatuan dari puncak gunung. Alhamdulillah, rumah ini tidak terjadi, tidak hancur kena longsornya. Ini habis lumpur. Alhamdulillah, rumah ini tidak terjadi apa-apa. Masih diberi lindungan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ya. Betapa mencekamnya hari kemarin tuh. Ya, situasi dari bencana longsor kemarin. Bebatuan dari puncak turun ke bawah semua. Kita lanjut ke atas. Bebatuan banyak banget. Kita jalan di sini. Ini udah terjadi, udah terbuat arus sungai kecil. Kemarin sudah ada seperti ini. Oke, sanak-sanak yang di rantau, sanak-sanak sagalonyo, urang Pasisia Selatan, urang Sumbar, sanak-sanak yang ado di rantau Pulau Jawa ataupun di mano pun berado, itulah situasi Gunung Linggo kito, gunung yang penuh misteri, sekarang terjadi longsor. Nah, alhamdulillah, sanak-sanak awak siko ilai indak ado yang terjadi, yang ado korban jiwa. Tapi kerugian material seperti apa? Sawah yang hampir panen, padi yang terpanen ni alah tatimbun di liliak yang ditimbun dari ateh, sanak-sanak. Nah, bujua juo lah, dunsanak awak yang rumahnyo di bawah ko, lai ndak tatimbun batu-batu jo tanah tu. Mungkin Allah Subhanahu Wa Taala masih menolong dunsanak kito yang barado rumah yang di bawah tu. Kito berdoa untuk ke depannyo, mudah-mudahan Gunuang Linggo kito ko indak terjadi lagi longsor, indak ado bencana untuk ke depannyo. Itulah siso-siso banjir kemarin. Caliaklah situasi kampuang kito, dunsanak-sanak nan di rantau. Gunuang yang penuh misteri, Gunuang Linggo yang batuah, Gunuang Linggo yang selamo ko kito banggakan, sudah terjadi longsor. Untuk sanak-sanak yang di kampuang kito, mari kito jago basamo Gunuang Linggo kito ko. Mudah-mudahan ndak terjadi untuk ke depannyo lah, ndak ado bencana lai. Itulah siso-sisonyo. Batu yang ado di ateh ditimbun ke bawah. Ko alam bana yang alam murka. Sanak-sanak. Itulah. Oke, sanak, rumah dunsanak kito. Alhamdulillah lah. Lai ndak tajadi apo-apo. Tuhan masih sayang samo kito. Ko sanak ah, sawah yang ditimbun luluak, yang ditimbun luluak dari ateh. Padi yang ampia panen, lah tatimbun jo luluak nan jo batu, sanak-sanak. Tapi masih bujua lah, ndak ado korban jiwa, dunsanak-sanak kito yang di siko tu. Kok harato bisa dicari, dunsanak. Kok nyawa, ndak bisa lai kito mancari tu. Oke, sanak-sanak, kito ka batanyo. samo etek awak ko kejadian longsor di gunuang nan batuah, Gunuang Linggo kito sanak-sanak. Tek, kami buliah batanyo saketek, Tek? Apo tanyo? Labek dari jam barapo labek ujan di siko, Tek? Labek jam 1. Jam 1. Jam 2 lah, jam 2. Jam 1 labek datang, Bang Pik datang lah, bukan tadi datang. Jadi, longsor ko jam barapo, apo, Tek? Longsor jam 5. Longsor jam 5, ya. Lah lamo di labek ujan. Jam 5 longsor. Jadi, sanak-sanak awak yang siko tu lain ndak ado doh korban? Lain ndak ado deh. Anu kan, di ateh bacari batang, ateh, inyo lain selamat. Oh, itu. Jadi, rumah tu lain ndak ado bagai-bagai yang, maksudnyo ndak ado masuak tanah apo tanah? Ndak, ndak, lain ndak. Cuma aia yo. Aia banyak masuak rumah. Masih juo nak. Lain ndak deh. Tapi duo titiak kan, Dek? Ha? Duo titiak kan, di apo, di situ. Tapi di mudiak ado kan, titiak? Ayo, di mudiak iyo kan, sabalah. Berarti aia, tang aia ndak ado naiak tu? Aia, aia ndak ado. Aia ndak ado, ndak ado banjir tu. Alah, malam tu aia naiak, ya, mah. Ya, apo yo? Iko tadi ado sanak-sanak awak yang di rantau batanyo kejadian Gunuang Linggo, bapo kejadian situasinyo, ado ndak korban atau segala macam. Korban lain ndak, eh? Korban lain ndak ado. Makasih, Tek, batanyo, Tek, saketek, Tek. Jadi, jam barapo terjadi longsor, Pak? Jam 5. Jam 5. Oh. Jam 5. Jam 5. Ujan labek dari jam barapo siko, Pak? Hah? Ujan labek dari jam barapo siko? Oh, jam labek, yo, jam 2 ujan labek. Dari jam 2 siang. Jam 2. Jam 2 siang. Labek. Yo. Jadi longsor ko jam barapo? Jam 5. Jam 5. Jam 5. Sempat terjadi banjir siko, Pak? Hah? Sempat terjadi banjir siko? Yo, banjir aia, aia tang aia dari ateh. Aia tang aia ndak ado lah. Aia tang aia ado, tapi aia Aia tang aia ketek lu naiak dah. Oh, itu. Lu naiak dah. Di ateh, di ateh ado. Yo. Basingguah aia di ateh dalam rumah tu, nak tengok apa tu? Lai. Sangat pinggang kuah. Sangat pinggang. Alun ado longsor dah. Alun ado longsor lai. Alun. Tapi aia dah tinggi tu. Tapi aia yo kalua. Aia kalua dari ateh tu kuah. Tu ado dari ateh kuah. Mako cek dan masalah muko di kuah. Apo nan ka tajadi rumah tu di kuah. Dah lamo dah tibo tu, aku cari manggapo ni. Manggapo. Manggapo tu, tu. Tapi dah kancang bunyi ya, Pak? Hah? Kancang bunyi jatuah awal. Bunyi mawuan batu yo tu. Mabongka batu yo tu, ah. Iya, iya. Nyo lago batu, lago. Iya, iya, iya. Lago-lago. Panu dikabuik tu. Dikabuik. Bosok. Bosok. Panu dah sok. Sakacak tinggi deh. Jadi ndak ado yang, apo, di sanak-sanak awak yang di area siko ko lain ndak ado yang korban, Pak? Urang ndak ado deh. Lain ndak ado doh. Binatang ndak ado. Binatang ndak ado doh. Hari lah patang bulan pukul 5. Urang lah bi pulang, yo. Urang, oh, urang lah ado takun, ado takun, cuma ado jatuah tu, ah. Oh, ado tu, Pak. Mako kejap lah kepala juru tu turun, ah. Wah. Berarti arah situ tu, Pak. Lain ndak ado bagi-bagi. Yo, japuik di sana. Tapi kalau jo takironyo tampuih kotanyo, kok. Ada, ya. Berarti lain ndak ado di sanak-sanak awak. Ndak ado. Yang jadi korban. Karena tu, Pak. Timai ko tu lah panakan pintar sini, Timai. Ko yang turun. Turun, turun. Ayo. Japuik lah baik. Dia lah baik tu turun. Anu tigo apo tu, ya? Berarti duo titiak, Pak, di mudiak ko ado yo, Pak? Iyo. Di ateh sabalah tu ado, Pak. Jalan. Berarti banyak yo. Ado ayam. Ado tanah masuak rumah tu, Pak? Ndak ado masuak ini. Oh, bakuak aja. Kiri kanan nyo. Berarti lain ndak ado bagai rumah tu, Pak? Ndak, rumah lagi. Urang lain ndak ado bagai tu. Berarti yang di mudiak ko rumah tatimbun. Ngoluan tanah tu paling indak ajo masin, nah, sabalah. Yang di mudiak lah. Padahal tu rumah tu yang tumpu ka bawah. Iyo, iyo, iyo. Sadang banyak atak-atak DP ni. Bapo buah rumah nan tatimbun, Pak? Nan tatimbun tu ado rumah manyanda. Oh, manyanda ka rumah. Iyo. Duo buah, nah. Tigo. Tigo buah yang tasanda tanah. Iyo. Batu, batu gadang, Pak? Ndak ado kayu gadang, lah. Batu? Batu ketek-ketek. Ma aia musik dakek rumah tu, dah sampiang rumah tu. Samalam tadi dak bunyi ni. Baru tu pukul 5 tadi tibo. Berarti biaso rumah tu bunyi, Pak, eh? Biaso bunyi mah, panuah-panuah lah rumah tu mah. Cucuang bunyi jo anak, masih nan malam bujang-bujang banyak. Iyo, iyo, iyo. Berarti pas kejadian ndak ado urang situ, Pak? Ndak ado urang. Iyo, alhamdulillah, ndak ado. Baru tadi lah ndak ado bunyi. Ya. Lu mondo dah dakek matahari tu, duduak ah.